Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Józefie, niech Ciebie sławi całe niebo i świata mieszkańcy składają Ci hołdy, bo Ty zasłużyłeś, aby czysty węzeł połączył Ciebie z Maryją. Gdy na nią patrzyłeś, jak nosiła dziecię, przejęty zwątpieniem opuścić ją chciałeś, lecz Boży posłaniec we śnie Cię pouczył, że ona z ducha poczęła. Zrodzone dzieciątko niosłeś w swych ramionach, chroniłeś w ucieczce do ziemi egipskiej, gdy został w świątyni, z płaczem go szukałeś i odnalazłeś z radością. Dla innych, wybranych, śmierć jest bramą chwały, gdy wchodzą do raju, by cieszyć się Panem. Lecz Ty już na ziemi oglądałeś Boga, tak wyróżniony przez Niego. Niech Bóg jeden w Trójcy raczy nas wysłuchać i da nam w niebiosach przebywać z Józefem, by pieśnią wdzięczności wielbić Pana wiecznie. Za wielką łaskę wcielenia. Amen. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której się narodził Jezus, zwany Chrystusem. Chwalcie, słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu, jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której się narodził Jezus, zwany Chrystusem. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi, który miał na imię Józef. Chwal, duszo moja, Pana. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieję. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który zbawić nie może. Kiedy duch go opuści, znów w proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary. Szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba, kto pokłada nadzieję w Panu Bogu. On stworzył niebo i ziemię, i morze, ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych, Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki. Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret,
do dziewicy poślubionej mężowi, który miał na imię Józef. Po zaślubinach matki Jezusa, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w nim powziął, dla dokonania pełni czasów, aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Po zaślubinach matki Jezusa, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Cokolwiek czynicie, z serca wykonujcie, jak dla Pana, a nie dla ludzi. Świadomi, że od Pana otrzymacie dziedzictwo wiekuiste jako zapłatę. Służcie Chrystusowi jako Panu. Człowiek sprawiedliwy zakwitnie jak lilia. Człowiek sprawiedliwy zakwitnie jak lilia. Będzie chwalił Pana po wieczne czasy. Zakwitnie jak lilia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Człowiek sprawiedliwy zakwitnie jak lilia. Oto sługa wierny i roztropny, któremu Pan powierzył swoją rodzinę. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto sługa wierny i roztropny, któremu Pan powierzył swoją rodzinę. Zanośmy pokorne błagania do Boga, od którego pochodzi wszelkie ojcostwo na niebie i na ziemi. Wysłuchaj nas, Ojcze, który jesteś w niebie. Ojcze Święty,
Ty objawiłeś świętemu Józefowi tajemnicę Chrystusa, ukrytą od wieków. Daj, abyśmy pełniej poznali Twojego Syna, Boga i człowieka. Wysłuchaj nas, Ojcze, który jesteś w niebie. Ojcze, Ty zapewniasz pożywienie ptakom powietrznym i troszczysz się o polną trawę. Hojnie udzielaj wszystkim ludziom codziennego chleba, który podtrzymuje ich życie. Wysłuchaj nas, Ojcze, który jesteś w niebie. Stwórco wszechrzeczy, Ty oddałeś swe dzieło w nasze ręce. Spraw, aby robotnicy korzystali z owoców swojej pracy zgodnie z Twoją wolą. Wysłuchaj nas, Ojcze, który jesteś w niebie. Wspieraj nas, Boże, który miłujesz sprawiedliwość, abyśmy na wzór świętego Józefa we wszystkim się Tobie podobali. Wysłuchaj nas, Ojcze, który jesteś w niebie. Przez swego Syna okaż miłosierdzie konającym i zmarłym. Niechaj osiągną szczęście z Maryją i świętym Józefem. Wysłuchaj nas, Ojcze, który jesteś w niebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, Ty powierzyłeś młodość naszego Zbawiciela wiernej straży świętego Józefa. Spraw za jego wstawiennictwem, aby Twój Kościół nieustannie się troszczył o zbawienie świata. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.